Anak-anak saya juga minum, seperti ketika dia batuk, dia pilek, saya kasih Defensa dalam minuman mereka, itu batuknya, pileknya sudah mulai berkurang. Kadang mereka juga suka, "Bun, ini batuknya udah mulai hilang," padahal itu hanya 2 hari saja minum. Alhamdulillah kalau sudah mulai batuknya hilang atau pileknya hilang, berarti Defensa sudah membantu kita untuk lebih sehat lagi.